Guys, singkat jotono langsung kan hanya hati sa ani channel tini katal video me hanya hati sa nong kani final to kaya tini ngkai blog biya te digini collection ni somone tui biya ngkai norna hamjak mungte norna hambai sanan bagai te norna bele bele kena pai ya hambai ni saharo tan bagai ngkai tini ani channel monetization on wngkha ngkai ang thangnai norok ani blog nu khana thangnai saltam ni sikang tini be saltam ngai ani channel review rohmani monetization on mani bagai ngkai mane review khaimanta monetization on ngan bagai ngkai tini ngkai already joton complete dinge monetization on khate khlaiman kha genar blog nang ang khlai dikha ngkai ang khana ni hote tisa katal blog te video rok tubi phene ngkai ang sal ni tini be saltam rong be video khlaimaliya abon bagai ang khlaiyangi tong tang he review sogi review ngi tong man ba ngkai review tong pro ang video rok upload khlaiya khabani mari te kiching norok subscriber by norok subscribe khlaima bai ti norok nai tong bai te norok share khlaima bai ani video na te like rima bai comment khlaima bai no tabusu jora ani 1k complete 4k watch time ka wai tabuk 2k plus ago goi tongo anga khabani mari kiching norok support nango tebo buskangwa ang tebo kahang kaham video tu bunai blog video ba interesting video ba unboxing video oba kite digine collection sok ngai digine ni video ba ang tubi faina ingke norok ni hamjau norok support nango ta go norok ani channel katal ngai subscribe khlai ama hai ngai te like share comment upte salai nangyang ka abon bagai ang tiri nong thani short kai le phaima nok jak kyatan bugin anorna belai khana hambai saunan bagai bkhabai norok jotono hambai ani video na nai tongnai te ana sajagai support khlai tongnai te ani channel subscribe khlai tongnai jot tonono norok no paiflai hambai bkhabai norok ni bagai ang koktoma kaham tubi tongo daki no buskango norok nai tongdi kringi tongdi kaisa koktoma kaham ba kaisa belai khana nangkok mani kok khana ni bagai norok nasingi tongdi te bisik leliya ang tubi phena koktoma kaham tamo ingkai no nai tongdi norok ani channel no te norok ni hamjak mung norok ni sapoi dui tongdi norok ni takok Sachlang no gang norok ni bagai tubi tongo kaham video obai keno ingkai norok ni hamjak mung norok ni support toni di ingkai hanya hati samala ni jotono no belai khana hambai tata